stand on it there. Oh, does he want to come over? Oh, no, good issue. Bedford. Ydy hefyd bod i sefyll tiwl golau a nid o flanau, dros mwy o flanau, ydy jyst yn cael silhouette. Mae'n gwybod hynny. Ti'n gyda nhw? Rhaid croeso cynnes i chi gyd. Mae'n hyfryd iawn i gael eich cwmni chi yma, Carolau ar y Comin. Fe enw yw Emyr, rwy'n weinidog ar yr Eglwys Efengyl Gymraeg. Ni wedi bod yn cwrdd ers ychydig yn y tabernacl yn y pentre. Mae croeso i chi ymuno ni unrhyw Sul 10 a 5 o'r gloch. Byddai'n gret i gael eich cwmni chi yno. Ond dyma y tro cyntaf i ni drial hyn, felly mae'n gret i'ch cael chi yma i'r achlysur hyfryd yma. Gobeithio bych chi'n teimlo yn gartrefol ar y diwedd, neu os chi'n oeri yn ystod yr oedfa, mae yna ddiodydd poeth, mae yna mince pies, teimlwch yn rydd i fynd i helpu eich hunan. Warm welcome to you all. If there's anyone here who doesn't speak Welsh, I do apologise, but the rest of the service is going to be in Welsh. Most of the time, we have simultaneous translation in our services. We can't provide that this evening, so I'm sorry about that. Please don't leave. Stay, listen, grab a hot drink, grab a mince pie. It'll be great to get to know you at the end. And as I said in Welsh, we meet every week in the tabernacle, 10 o'clock, 5 o'clock. We have simultaneous translation. Please come to those meetings as well. Wel, gyrwch ni weddio efo'n gilydd wrth i ni ddechrau. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti nawr am gyfle i gwrdd mewn lle gwahanol ac i gwrdd yn yr awyr agored, i ganu carolau ac i glywed o dy air di. Ac i ni'n gofyn nawr o Dduw, bydd yn agos. Gad i ni bod yn ymwybodol dy fod ti yma ac yn siarad gyda ni, os gweli di fod yn dda. A mae'n bod ni'n gweddio yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ein carol gyntaf ni yw Gynt y Methlem Dinas Dafydd. Ac mae'ch llyfrynau chi, maen nhw gyd yn Nhrefn y Wyddor, ond rhif 28. Mae'n gallu bod yn anodd dewis trefn Carolau weithiau, a felly fi'n copio yr oedfa Carols from Kings, sy'n wastad yn dechrau yn yr un ffordd, once in Royal David City. Ond Gynt y Methlem Dinas Dafydd, roedd beidir uchen myd. Yno yr oedd mam a'i maban, heb ond presau bydd o'n gryd. Mair oedd enw'r forwyn fam, Iesu Grist ei mab, di nam. Ond ni ganu gyda'n gilydd.
O'n i'n canu fyna am Fethlem Dinas Dafydd. Ac wrth gwrs, ni gyd yn gwybod, mae dyna lle cafodd Iesu ei eni. Ond oedd pobl Dduw yn disgwyl hynny am ganrifoedd. Oedd Duw wedi dweud wrth ei bobl trwy'r proffwyd Meicha, mae dyna lle fyddai'r Meseia yn cael ei eni. A felly fi mynd i ddarllen nawr o llyfr Meica, pennod 5, a'n dechrau'n adnod 2, dyma air Duw. Ond ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod yn rhif llwythau Jiwda, ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Felly fe gedi hyd amser esgor yr un feichiog, ac yna fe ddychwel y rai fydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw'r arglwydd ei dduw, a byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr hyd derfynau'r ddaear, ac yna bydd heddwch. Meica yn addo fyna, neu Duw yn addo trwy Meica bod yna un yn mynd i ddod, bugail, arweinydd, un oedd yn mynd i achub ac arwain ei bobl, un oedd yn mynd i deyrnasu am byth a ddewyd gwych yn dyfyn. Nawr ni'n mynd i ganu carol arall. Daeth y ceidwad llawen hawn. A falle bod geiriau'r garol nes yma falle'n llai cyfarwydd i chi, ond fi'n siŵr byddwch chi'n gyfarwydd ar dôn. Daeth y ceidwad llawen hawn, gyda'r dorf i Fethlem awn, gwelwn yn o'r ceidwad cyn wedi gwisgo natur dyn. Dewch a ddolwn ger ei bron. Ef yw arglwydd deiar gron. Mor dlawd ei leti yw egwan ddyn, mae'n gadarn ddew. Rhif 19.
Bethlen, mae pawb yn gwybod lle byddai'r Meseia'n cael ei eni, ac o'n nhw yn barod yn gwybod rhai pethau bydde'n wir amdano fe trwy Meica a y proffwydi eraill. Ond oedd y bobl ddim yn gwybod pryd. Ond nhw ddim yn deall yn iawn sut byddai'r pethau hyn yn digwydd. A felly oedd na ddisgwyl, oedd na aros, roedd yna ddeheu. Nes o'r diwedd fel i chi a fi siŵr o fod yn gwybod, daeth y dydd. Daeth angel wedi anfon gadw Dduw a ferch ifanc o'r enw Mai. A dweud wrth i mai ohoni hi y byddai'r Meseia yn dod. Nawr, siwr bysach chi'n ymateb? Siwr bysach chi'n ymateb i'r fath neges? Wel, ymateb Mai yw rai o'r geiriau mwyaf hyfryd yn y Beibl i gyd. Ni'n mynd i clywed nhw yn Efengyl Luc, pennod 1, adnod 46. Meddai Mair, y mai fy enaid yn mawrygu yr arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredw. Am iddo ystyried distadledd ei lawforwyn. Oherwydd wele o hyn allan fe'n gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth rymister a'i fraich, gwasgarodd yr ai balch ei calon, tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau a dyrchafodd y rai distadl. Llwythodd yn ewynog arhoddion ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei was gan ddwyn i'w gof ei drygaredd. Fel y llefarodd wrth ein hynafiaid, ei drygaredd wrth Abraham a'i had yn dragywydd. Mae Mair yn rhyfeddu. Nid yn unig bod Duw yn mynd i wneud hyn trwyddi hi, ond bod Duw wedi cadw i addewidion, bod e wedi trigarhau a wedi anfon y gwaredwr. Mae ganwn ni garol efo'n gilydd, a'r garol nesaf yw 32 yn ein llyfrau ni. Mae'r garol yma mynd ymlaen chydig bach yn hanes y geni. Sa'n credu bod unrhyw ser mas yno na, mae'n gymylog o le mae'n sych, diolch beth am hynny. Mae'r garol yma'n sôn am seren. Y seren yna yn ddangosodd yn yr awyr mwyn dangos dyfodiad y Meseia. Loywaf o'r ser sydd yn ffritho'r ffurfarau. Gwasgar ein tywyllwch a gwawriad y dydd. Seren y dwyrain rhag fleinydd yr heilwen drwg ni i'r fan lle mae'r baban anghydd. Gwelwch mor isel ei ben yn y preseb. Disglair yw oer wyth y nos ar ei bryd. Moled angylion mewn llety cynweiled, brenin, rheawdwr a cheidwad y byd. Mae gadewch i ni ganu efo'n gilydd. Sydd yn gryf o'r ffurf
Meseia'n dod o Bethlehem. Ond nhw'n gwybod rai manylion amdano, nhw'n gwybod bydde fe'n cael ei eni o wyrydd. Ond wrth gwrs, fel gallwn ni ddychmygu, bydde magu plentyn fel mam sengl yn y ganrif gyntaf yn beth anodd dros ben. A felly, fel rhan o'i gynllun, roedd Duw wedi trefnu bod Mair yn barod wedi dyweddio neu yn dechnegol wedi priodi â gŵr o'r enw Joseph, bod nhw ddim wedi dod ynghyd fel gŵr a graig eto. A ni wedi clywed ymateb ryfeddol Mair i'r newyddion, ond sydd oedd Joseph yn mynd i ymateb i hyn i gyd? Wel, ni'n darllen am hynny yn Efengyl Mathew. Mathew pennod 1. Dechrau'n adnod 18. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei bod yn ddyn cyfiawn ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd. A dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti. Oherwydd mae'r hen a genhedlwyd yn ddyn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. A mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele bydd y wyrydd yn beichiogi, ac yn esgor ar fab, a gelwyr ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, Duw gyda ni. Dipyn o ryfeddwyd, dipyn o sioc, ond dyma cynllun ryfeddol Duw i achub ei bobl e. Wel, y garol nesaf ni'n mynd i ganu yw rhif 23 yn eich llyfrynau chi. 23, draw yn Hawelwch Bethlen Dref. Daeth baban bach yn geidwad byd. Na ni ganu efo'n gilydd.
Mae gan bod ni'n cwrdd mewn, wel, rhyw fath o gai. O'n i'n methu peidio siarad am y bugeiliad o'n i. Dychmygu nhw o gwmpas, wel, nid golau fel hyn, falle o gwmpas rhyw dan, mas yn y Caerdydd, yn gwarchod i ffraid nhw. Maen nhw'n gymeriadau amlwg iawn yn y stori. Fi'n siŵr bod llawer ohonyn ni wedi rhoi tywel, titawl ar ein penni a bod yn rhan o ryw sioe nadolig. Gwnewch i ni glywed ychydig o'i hanes nhw. Lyc pennod 2. Ni'n darllen hyn. Lyc 2 adnod 8. Yn yr un ardal, roedd bugeiliad allan yn y wlad yn gwarchod ei praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl. A disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna, dwedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele. Roedd yn cyhoeddi I chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd I chwi heddiw yn rhif Dafydd waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd I chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn ymddangosodd gyda'r angel dyrfawr llinefol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf I Dduw. Ac ar y ddeiar tangnefedd yn rhith y rai sydd wrth ei fodd. Gafon cwestiwn, beth sydd yn codi ofn arnoch chi? Pan o'n i'n fach, o'n I ofn lot fawr o bethau. Fi'n siŵr byddwn I ddim wedi mwynhau dod fan hyn I ryw gai tywyll I ganu Carolau. O'n i'n ofn y pethau yno, oedd y math yma o beth bod mas mewn lle tywyll yn fy nychrau ni. Falle bod yna wir amdano chi, falle o'ch chi ddim yn awyddus I ddod yma, hyd yn oed fel oedolion. Pan ni'n tyfu lan, ni'n stopio ofni rai o'r pethau yma o'n i'n ofni'n blant. Ond fi'n siŵr bod yna pob math o bethau yn eich dychryn chi ar hyn o bryd. Falle bod chi wedi treulio'r 2 flynedd diwetha ofn Covid-19. Falle bod chi yn ofn beth sy'n mynd I ddigwydd yn wleidyddol gyda'r llywodraeth a'r holl bethau gwahanol sy'n mynd mlaen yn ein gwlad ni ac rhwng llywodraethau ein byd ni. Falle bod chi yn ofn newid hinsawdd ar effeithiau mae hynny'n I gael ar y blaned. Falle bod chi'n ofn chwyddiant economaidd a'r ffaith bod prisau popeth yn mynd I fod yn codi a chodi. Chi'n poeni ydych chi'n mynd I allu wneud eich ffordd. Falle bod chi'n ofni unigedd, iselder, euogrwydd. Falle bod yna bob math o bethau sydd yn eich dychryn chi heno. A fi'n siŵr, os o'n i'n onest, bydde llawer ohonyn ni'n gweud bod ni ofn y gelyn mawr yna, marwolaeth. Nawr, ni gyd yn ofni pethau. Os ni'n onest, ni'n ofni pethau. Ac pan I chi'n ofn, pan I chi'n teimlo wedi dychryn, beth I chi angen? Wel, yr ateb yw, chi angen rhywun i'ch achub chi. Ac mae'r ateb yna wedi cael ei roi ni yn y Carolau ni wedi canu ac mewn sawl un o'r darlleniadau. Ni wedi canu am y ceidwad. Nawr, falle bod y gair yna ddim yn un defnyddio'n aml iawn, ceidwad. Gair arall bydde gwaredwr. Gair arall bydde achubwr. Yn Saesneg, y gair bydde saviour. Un sydd yn achub. Mae gan tîm o pêl-droed gôl geidwad. A beth yw gwaith y keeper? Mae'r gôl geidwad yn amddiffyn y gôl. Yn trial amddiffyn rhag ymosodiadau'r tîm arall. Yn trial cadw I tîm nhw yn ddiogel. Nawr pwy felly yw ein ceidwad ni? Pwy yw'ch ceidwad chi? Y pethau na chi'n ofn, pwy sy'n mynd eich achub chi rhagddyn nhw?
Wel, adeg yn y Dolig, i ni'n dathlu genedigaeth Ceidwad. Gwaredwr, nid just athro da, nid just rhywun o fyny siampl i ni i'w ddilyn. Na, fel ni di canu, fel ni di darllen, Ceidwad, gwaredwr. Y reswm pam i ni fel eglwys di penderfynu dod allan yn y tywyllwch, yn yr oerfel, i ganu Carolau, yw achos bod ni yn credu mewn Ceidwad. Y reswm pam i ni di ysbysebu a gwahodd pobl i ddod yma yw achos bod ni eisiau chi i glywed am y Ceidwad yma. Mae Duw wedi anfon un sydd yn achub a'i enw yw Iesu. Darllenon ni, ond do, yr angel yn dweud wrth Joseph, galwa fe Iesu. Gedi ddim dewis unrhyw enw ti eisiau, galwa fe Iesu, achos ystyr yr enw Iesu yw mae e'n achub. Fe sy'n mynd i achub ei bobl o'i pechodau. Ond mae'r Beibl yn glir, mae yna broblemau mawr yn gwynebu ni. Problemau gwleidyddol, economaidd, iechyd, pob math o broblemau eraill, ond mae'r Beibl hefyd yn dweud bod gennym ni broblem sydd fewn i ni. Yn wir, ni yw ein delyn gweitha ni'n hunan. I ni di crwydro fi wrth Dduw, i ni di gwrthryfela yn ei erbyn ac felly i ni angen cael ein achub. Ond yn ei drigareth, yn ei gariad, mae Duw wedi anfon ei fab i'n hachub ni. I ni ddim yn gallu achub yn hunan. I ni ddim yn gallu achub yn hunan rhag y pethau yma sydd yn dychryn ni. Ond mae Iesu wedi dod mwyn ein cadw ni. Mae wedi dod i dywyllwch y byd yma mwyn disgleirio ei oleuni arno ni. Mae wedi dod i'n iachau ni, i ei roi corff newydd i ni un dydd. Mae wedi dod mwyn rheoli mewn cariad a chyfiawnder. Mae wedi dod mwyn dechrau creadigaeth newydd, bywyd newydd, heb newid, heb niwed, heb salwch, heb poen, heb farwolaeth. Mae wedi dod a mae wedi cynnig hynny i ni trwy beidio achub ei hun. Nath e roi ei fywydau drosto ni. A'r cwbl mae'n gofyn gen ni, yr unig beth mae eisiau i ni wneud yw i gredu a derbyn a'i ddilyn e. Wel, mae'n lot o sôn does adeg yn y Dolig, who's going to save Christmas? Chymod, mae'n rhyw broblemau'n codi mewn rhyw ffilms, neu stories, neu ysbysebion. Mae'n rhyw broblem mawr, who's going to save Christmas? Mae'n gwestiwn fwy pwysig, pwy sy'n mynd i'n achub ni? Pwy yw ein ceidwad ni? Wel, dyma un. Dyma y ceidwad sydd ei angen. Wel, gadewch ni ganu carol arall wrth i ni orffen. Ni'n mynd i ganu o dawel ddinas Bethlehem. Rhif 43 yn y llyfrynau. O dawel ddinas Bethlehem, o dan dy sêr diri, ac awel fwyn Judea yn dwyn ei miwsig ato ti. Daw heno seren newydd glos i wenu uwch dy ben, a chlywir can a nghylion glân yn llifo drwy y nen. Ac ymlaen, nawn ni ganu efo'n gilydd.
Diolch I chi eto am ddod. Thank you once again for coming. Yn Gymraeg, mae dyn ni'r broblem yna, does? Mae dyn ni ormod o garolau. Ac mae pobl wastad yn cwyno pan maen nhw'n dod i ryw gyfarfod. O, nathon ni ddim canu hwn, nathon ni ddim canu'r llall. O, ni'n gobeithio bod ti wedi dewis hwn heno. Felly, os ni ddim wedi canu rhywbeth o'ch chi'n edrych ymlaen iddo fe, ymddeheiriadau. Ond, yr ateb yw I ddod I ryw gyfarfod arall. Felly, nos Sul nesaf, mae dyn ni oedfa yn y Tabernacl, so bydd ddim rhaid I chi wisgo scarf a het a phopeth. Carolau yng Ngolau Canwyll, byddai'n gret I chi I ymuno yn hynny, ond dyn ni'n holl oedfaon ni ar y foment na gyd I ni'n canu yw carolau. Felly, please, dewch. Mae yna ddiodydd poeth, mae yna mince pies a rhywbeth eraill, mae yna cylchgronau helpwch I chi I unrhyw beth draw fan hyn. Os newch chi ddychwelyd, os gwelwch yma yr llyfrynau carolau, mae yna fag, a allwch chi just gorffwn nhw mewn i'r bag cyn bod chi'n gadael. Wel, na I weddio, ac na ni orffen. Arglwydd, ni yn diolch I ti am yr rhyddid yma I ganu heb masgu ymlaen a gallu canu allan mewn mawl I ti. A diolch bod gennym ni reswm I ganu. Y testyn werth canu amdano fe. Mae gennym ni geidwad. Ac arglwydd, diolch. Diolch bod ti wedi'n caru ni. Diolch bod ti wedi trefnu a di addo a di cynllunio a wedi cwblhau da ddewidion di yn yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni'r Nadolig yma I gofio'r pethau hyn. Diolch bod dim angen achub y Nadolig. Diolch bod ti yn ein achub ni. O Dduw, bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.